Канаш районӗнче 5 выльӑх-чӗрлӗх ферми пушӑ ларать. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% чакнӑ. Ял хуҫалӑхӗнчи пӗтӗмӗшле кӑтартусене те витӗм кӳрет ку паллах. Михаил Игнатьев чи малтан Канашри шӑратакан завод пӗрлешӳре пулса курчӗ. Ӑна 2 ҫул каялла тума пуҫланӑ. Тӗллеве пурнӑҫлама 2012 ҫулта 30 миллион ытла, кӑҫал тата 150 миллион ытла тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Вӑл Канаш районӗнчи Хучел ялӗнче 8 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Унта производство цехне, администраци ҫуртне тата рабочисем валли хывӑнса тӑхӑнмалли ҫурт туса лартнӑ. Предприяти йывӑр тиевлӗ вакунсем валли саппас пайсем хатӗрлеме палӑртать. Пирвайхи продукцие кӑҫал пӗрремӗш кварталта кӑларма тытӑнасшӑн. Завод хута кайсан 120 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Производство калӑпӑшӗ уйӑхра 20 миллион тенке ҫитмелле. Вӑтам ӗҫ укҫи 20 пин тенкӗпе танлашмалла. Предприяти директорӗ Андрей Гордиенко пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна завода ӑшӑпа тивӗҫтернӗ, шыв пӑрӑхӗсене хута янӑ. Электричество та пур. Ҫывӑх вӑхӑтра тата икӗ цех тумалла. Михаил Игнатьев Канашра вырнаҫнӑ нумай енлӗ пулӑшу кӳрекен центрпа та паллашрӗ. Кунта электронлӑ черет йӗркеленӗ. Центрта чылай ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма май пур. Халӑха патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвне панисӗр пуҫне специалистсем пурлӑха сутмалли, туянмалли тата парнелемелли килӗшӳ ҫырма вӗрентеҫҫӗ. Кӑҫал кунта тата икӗ ӗҫ вырӑнне йӗркелесшӗн. Ҫавна май Канаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансем пӗр чӳрече мелӗпе патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗпе ҫӑмӑллӑнах усӑ курма пултараҫҫӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев ҫакӑнпа вӗҫленмерӗ. Шӑхасанти вӑтам шкулӑн ларусем ирттермелли залӗнче Канаш районӗн 2013 ҫулхи социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал пурнӑҫламалли тӗллевсене палӑртрӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Софронов Канаш тӑрӑхӗ 98 пин ытла гектар лаптӑк ҫинче вырнаҫнине палӑртрӗ. Кӑрлачӑн 17-мӗшӗ тӗлне тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗпе нумай ачаллӑ 50 ҫемьене тивӗҫтернӗ. Харпӑр хӑй вӑйӗпе ҫурт лартма 20, хушма хуҫалӑх валли 30 лаптӑк уйӑрнӑ. Канаш районӗнче ял хуҫалӑхӗ ҫирӗп аталанать теме йывӑртарах. 5 выльӑх-чӗрлӗх ферми пушӑ ларать. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% чакнӑ. Пӗр литр сӗте халӑхран вӑтамран 19 тенкӗпе туянаҫҫӗ. 15 ял тӑрӑхӗнче вара пӗр литр сӗте 18 тенкӗпе ҫеҫ сутаҫҫӗ. Республика шайӗпе илсен кӑтарту самай пӗчӗк. Канашран аякра мар вырнаҫнӑ Вӑрмар тӑрӑхӗнче, сӑмахран, пӗр литр сӗт 22-23 тенкӗ тӑрать. Хуҫалӑхсенче тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене пӗлтӗрхинчен сахалрах ҫапса илнӗ. Ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ тухӑҫӗ те чакнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 10 633 тенкӗпе танлашнӑ. Республика шайӗпе илсен кӑтарту кӑшт пысӑкрах. Ҫанталӑк условийӗсем начар пулнӑ майӑн кӑтартӑвсем савӑнмаллах мар тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та ҫураки умӗн йӗркеллӗ хатӗрленсе ҫитсе ял хуҫалӑх ӗҫӗсене тӗплӗн туса ирттермелле пире. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ каласшӑн, пирӗн экономикӑна аталантармалла. 2013 ҫул юлчӗ вӑл историнче. Ун пирки пирӗн калаҫмалла, сӳтсе явмалла, хакламалла. Ӑҫта пирӗн ҫитменлӗхсем? Ӑҫта вот ҫитменлӗхсем пирӗн пулнӑ, ҫав ҫитменлӗхсене пӗтерсе ҫӗнӗ потенциала усӑ курса, потому что ҫынсем ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ, пирӗн экономикӑна малалла та аталантарса ӗҫ укҫине хӑпартмалла. Вӗрентӳ тытӑмне ҫирӗплетес тата аталантарас пирки те калаҫрӗҫ ларура. Канаш тӑрӑхӗнче шкул умӗн пӗлӳ паракан 21 учреждени пур. 7 шкул ҫумӗнче 9 ушкӑн уҫнӑ. Унта 1504 ача ҫӳрет. Черетре тӑракансем те пур-ха. Пурӗ ҫулталӑк ҫурран иртнӗ 119 ачана шута илнӗ. Йывӑрлӑха ҫитес вӑхӑтра татса парасшӑн вырӑнти влаҫсем. Ҫавна май вӗрентӳ учрежденийӗсем ҫумӗнче тата 7 хушма ушкӑн хута ярасшӑн. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.